Hello students, good morning everybody. Okay, today we have some problems. The price of a radio is fixed 20% above its cost price. You know fixed price? Fixed price means market price. We have the market price of a radio is 20% above its cost price. Understood? Here the price of a radio is fixed 20% above its cost price. 20% above its cost price. That means market price is the greater than. Market price is fixed price means market price. The market price of a radio is greater than or greater 20% by cost price. Understood? Or 20% above its cost price. It means रेडियो को मार्क प्राइस रेडियो को कस्ट प्राइस भन्दा 20% above छ बढी छ. When it is sold allowing 10% discount, there is a gain of 360. When it is sold 10% discount, यदि उनले 10% डिस्काउन्ट गरेर बेच्यो भने there is a gain of RS 360 भनेपछि त्यहाँ गेन यानी प्रॉफिट 360 हुन्छ. भनेपछि फाइन्ड द मार्क प्राइस अफ द रेडियो. रेडियोको मार्क प्राइस कति हुन्छ? ओके, here let x be the cost price. X be the cost price, or we can also let mark price. Mark price. Let x be the mark price. Okay. Let x be the marked price of a radio. Understood? We have to find the mark price of the radios. So let x be the mark price of a radio. But there is discount. 10% discount. Discount percent equal to 10%. Here mark price MP x and discount percent 10%. Therefore selling price SP equal to MP minus discount. Discount means actual discount, but here discount percent. So MP minus MP is x minus actual discount means discount percent of MP. Discount percent 10% of MP equal to x equal to x minus 10 upon 100 into x. 0 0 cancel. 10x is a 10. 10x minus x. 10x minus x upon 10. We get 10x is a 10. 10x minus x upon 10. We get 9x upon 10. Understood? 9x upon 10. It is SP. Okay. Now we have profit. Profit equal to RS 360. Understood? RS 360. Therefore CP equal to SP minus profit. But here profit equal to RS 360. SP equal to 9x upon 10.
minus 360. Understood? Now according to the question, what is the question? The market price of a radio is fixed. The price of a radio is fixed 20% above its cost price. But here cost price 9x upon 10 minus 360. According to the question, MP equal to market price equal to CP 9x upon 10 minus 360. CP or market price is 20% above cost price plus 20% of 9x upon 10 minus 360. This much. यहाँ के भनेको छ भने मार्क प्राइस 20% above कस्ट प्राइस भन्दा भनेपछि मार्क प्राइस इक्वल टु के भयो कस्ट प्राइस प्लस 20% of कस्ट प्राइस. Then MP equal to MP market price equal to cost price plus 20% of cost price. Now MP equal to X equal to 9x upon 10 minus 360 plus 20 upon 100 times 9x upon 10 minus 360 or 9x upon 10 यता लगाएपछि के हुन्छ x minus 9x upon 10 x minus 9x upon 10 equal to minus 360 plus 21 the 20 25 the 100 अनि कति हुने भयो 1/5 ले मल्टिप्लाई हुन्छ 9x upon 5 10 the 50 minus अब हाम्रो यो 5 लिएर 360 ले डिवाइड हुन्छ भनेपछि कति हुने भयो 360 डिवाइड 5 72 or here x minus 9x upon 10 then 10x minus 9 x upon 10 यानी x upon 10 equal to or minus 9x upon 50 equal to minus 0 plus 2 2 6 plus 7 13 3 carry 1 432 भनेपछि हाम्रो 432 आयो. Understood? Now LCM of 10 and 50 50 then 10 divided by 5 5x minus 9x equal to minus 432. Or 5x minus 9x minus 4x. Understood? 5x minus 9x minus 4x equal to minus 432 into 50 minus minus plus or x equal to 432 into 50 divide 432 into 50 divide 4 5400 5400
भनेपछि मार्क प्राइस कति भयो हाम्रो 5400. Okay, this much. Then the mark price of the radio is 5400. Therefore, the mark price of the radio is RS 5400. This much. Understood? भनेपछि हामीले यस्तो खालको क्वेशन छ भने यसरी पनि हामी गर्न सक्छौं, नत्र यहाँ एकैचोटी सीपी पनि मान्न सक्छौं. अब यहाँ हामीले x मानेको थियो मार्क प्राइस हैन, अनि त्यसबाट हामीले डिस्काउन्ट गरिदियो भने एसपी आयो, अनि एसपी र हाम्रो प्रॉफिट को रिलेसन के भयो, प्रॉफिट इक्वल टु 360 CP इक्वल टू SP माइनस प्रॉफिट. हाम्रो CP आयो क्वेशन अनुसार MP इक्वल टू CP प्लस 20% अफ CP. और त्यसलाई हामीले यहाँ सोल्भ गर्दिएको, सोल्भ गर्दा 9x upon 10 माइनस 360 यो यता गयो, x upon 10 आयो, अनि यो माइनस यो यता आएपछि माइनस 9x upon 50 भनेपछि यो यसरी हामी यहाँबाट सोल्भ गर्न आइरहेछ है. Understood? Okay. Now next question. When a watch is sold at a discount of 10%, when a watch is sold at a discount of 10%, watch चाहिँ 10% discount मा सेल गर्यो भने there is a profit of RS 200. 10% discount गर्यो भने त्यहाँ 200 profit हुन्छ. If it is sold at 15% discount, there is a loss of RS 175. Find the mark price of the watch. What is the mark price of the watch? And the given question is a watch is sold at a discount of 10%. When discount of 10%, then there is a profit 200. If it is sold at 15% discount, then there is a loss. How much? RS 175. Any 10% discount गर्दा profit भयो 200 र 15% discount गरिदियो भने loss मा आउँछ 175. Then what is the mark price? भनेपछि रेट watch को mark price कति थियो? So let x be the mark price. Okay. Let x be the mark price of a watch. Understood? Find the mark price of the watch. Let x be the mark price of a watch and discount percent equal to 10%. When 10% discount, then SP equal to x minus, x means MP, x minus 10% of x. We get x minus 10 upon 100. 0 0 cancel, or 10x minus x upon 10, we get 9x upon 10. Now we have profit. Profit equal to RS 200. Therefore, CP equal to SP minus profit. SP minus profit equal to SP equal to
9x upon 10 minus profit 200. Now next condition. Then what is the next condition? If it is sold at 15% discount, if it is sold at 15% discount, understood? If it is sold at 15% discount, then SP equal to x minus 15% of x, or x minus 15 upon 100 x. 5 3 ja, 5 20 ja, or 20x minus 3x, 17x upon 20. This much. It is SP according to the discount of 15%. But if 15% discount, then there is a loss of RS 175. So here loss equal to RS 175. Now loss equal to SP minus CP. Understood? Loss is also given 175 equal to SP, the new SP. Here we can put new SP x, or new SP 17 x minus 20 minus CP. भनेपछि हामीले जुन कन्डिसनमा लगे पनि CP त सेम हुन्छ. CP हाम्रो कति छ 9x upon 10 भनेपछि SP minus CP 9x upon 10 minus 200. This much. Loss equal to loss equal to CP minus SP. Loss equal to CP minus SP. CP equal to 9x upon 10 minus 200 minus SP 17x upon 20. Understood? This much. 175 loss CP equal to 9x upon 10 minus 200 minus SP. New SP हाल्ने किनभने न्यू SP मा लस भएको छ. Understood? यहाँ भनेकै छ यदि 10% डिस्काउन्ट दियो भने प्रॉफिट हुन्छ. त 10% अनुसार डिस्काउन्ट गर्दा यहाँ प्रॉफिट भएको छ. त्यो अनुसार हामीले CP निकाल्यौं. त CP जुन क्वेशन अनुसार निकाले पनि CP सेमै हुन्छ. एउटा वाचको दुईटा CP हुँदैन र हामी यहाँ CP सँग रिलेटेड कुनै कुरा पनि भनेको छैन. भनेपछि CP सेम भयो. CP 9x upon 10 minus 200. If it is sold at 15% discount, then SP यति भयो. अब SP हामीसँग छँदै छ न्यू SP, लस भएको छ. लस इक्वल टु CP minus SP. लस भयो 175 इक्वल टु 9x upon 10 minus 200 minus 17x upon 20. को सोल्भ गर्दिने. और 175 plus 200 equal to, अब हाम्रो यो दुईटैको एलसीएम कति आउँछ 20. एलसीएम दुईटैको 20 आयो. 10 लिएर 2 भनेपछि 18x minus 20 छँदै छ 17x. और यो कति हुन जान्छ 375. 2 र 1 375 into 20 equal to
18x minus 17x x, or x equal to 375 into 20. 375 into 20, 7500 RES 7500, this much. Then what is the market price of the watch? 7500. Therefore the market price of the watch is RES 7500. Understood? यस्तो खालको प्रब्लम छ भने हामीले यसरी गर्ने हो. बुझ्नुभयो? ल, नाउ नेक्स्ट क्वेशन. Okay, now next question. Here given the given market price of an item is RES 1500 or 1500. 1500 is the market price of the item, and here 10% is discount given. Understood? 15,000 market price and discount is 10%. If here 10% is discount, then profit make 20%. Understood? By what percent is the discount to be increased to get only 12% profit? Only 12% profit. यहाँ क्वेशन ले के भनेछ मार्क प्राइस 1500 छ. यदि 10% डिस्काउन्ट दियो भने 20% प्रॉफिट गर्छ भनेपछि कति पर्सेन्ट डिस्काउन्ट बढायो भने अहिलेको डिस्काउन्ट हाम्रो 10 छ. अब 10 मा अझै कति पर्सेन्ट थप्यो भने इन्क्रिज कति पर्सेन्ट 10 मा डिस्काउन्ट थप्यो डिस्काउन्ट 10 मा कति पर्सेन्ट अझै डिस्काउन्ट थप्यो भने हाम्रो प्रॉफिट यतिकै हुन्छ भनेको छ. भनेपछि त्यो भन्दा पहिला हामीले यो प्रॉफिट निकालेर यो प्रॉफिटबाट हामीले डिस्काउन्ट निकाल्नु पर्यो. भनेपछि यो प्रॉफिटबाट डिस्काउन्ट निकाल्नलाई हामीलाई सीपी र एसपी दुईटै चाहियो. किनभने प्रॉफिटबाट सीपी भएपछि एसपी थाहा हुन्छ. भनेपछि सीपी हामीले फर्स्टको कन्डिसनबाट पाउँछौँ. Here the market price of an item equal to RES 1500. This much. The market price of an item 1500, and here discount percent equal to 10%. Therefore selling price equal to MP minus 10% of MP, or MP 1500 minus 10 upon 100 into 1500. Then 1500 0 cancel, यहाँ पनि एउटा 0 cancel, minus 150. We get 1500 minus 150. 1500 minus 150. 13. RES 1350. यति हाम्रो एसपी भयो. अनि यहाँ एसपी यति छ र 10% डिस्काउन्ट गर्दा प्रॉफिट कति पाएको छ 20%. देयर प्रॉफिट percent equal to 20%. Then we have to find CP. We have CP equal to SP minus profit.
or CP equal to SP 1350 minus profit percent. They are given profit percent. So here it is actual profit. Then actual profit is profit percent of CP. Profit percent of CP or CP plus 20 upon 100 CP equal to 1350. Now CP common. Here 1 plus 0 cancel, 2 5 there. 1 upon 5 equal to 1350 or 5 on the 5 plus 1 6. 6 upon 5 into CP we get 1350. 1350 divide 6. 1350 divide 6. 225 divide 6. 225 into 5. CP equal to RS 225 into 5 1125. भनेपछि वाच को सीपी छ 1125. अब हामीलाई 12% मात्र प्रॉफिट गर्न कति डिस्काउन्ट दिनुपर्छ? Now okay, now there is only 12% profit. Understood? Okay, there is only 12% profit. Then CP RS 1125. Then SP equal to CP plus profit equal to CP हाम्रो कति छ 1125 plus actual profit छैन भनेपछि 12% of CP 1125 equal to 1125 plus 12 upon 100 into 1125. Okay, 1125 into 12 into 12 divide 100. 135. 1125 plus 135 equal to RS 1260 this month. भनेपछि 1260 SP हुनेछ. ल जतिखेर 12% मात्र प्रॉफिट हुन्छ, मानौ हामीले 12% मात्र प्रॉफिट गर्नु छ यो आइटम सेल गर्दाखेरि, त 12% मात्र प्रॉफिट गर्नु छ भने हाम्रो SP आउँछ 1260. भनेपछि हामीले पहिला दिएको थियो 10% डिस्काउन्ट, त अहिलेको कति पर्सेन्ट डिस्काउन्ट बढी छ? त पहिला हामीले डिस्काउन्ट निकाल्ने, न्यू डिस्काउन्ट. Okay, the new discount percent equal to MP minus new SP. MP new discount भनेको discount amount upon MP into 100%. Then new discount equal to MP minus new SP
upon MP into 100%. 0 0 cancel. No. घटाउँदा 1500 minus 1500 minus 1260. 1260 we get 240. 240 divide 15%. Divide 15 equal to 16%. भनेपछि न्यू डिस्काउन्ट हाम्रो आयो 16%. नयाँ डिस्काउन्ट कति भयो 16%. भनेपछि कति पर्सेन्ट इन्क्रिज भयो त? पहिलाको डिस्काउन्ट हाम्रो कति थियो 10%. नाउ न्यू डिस्काउन्ट 16%. मतलब 16% डिस्काउन्ट दियो भने त्यहाँ के हुन जान्छ त 12% मात्र प्रॉफिट हुन्छ है. भनेपछि discount to be increased. What percent discount to be increased? हामीले 10% पहिला थियो, अहिले 16 भयो त कति पर्सेन्ट डिस्काउन्ट इन्क्रिज भयो 6% है. यहाँ लेखिदिने the discount is increased by 6% to get only 12% profit. To get only 12% profit. Understood? मतलब हाम्रो पहिलाको डिस्काउन्ट 10% थियो, अहिले हामीले 12% मात्र प्रॉफिट गर्नु छ भने कति डिस्काउन्ट निकाल्यो 16%. भनेपछि कति इन्क्रिज भयो त? पहिलाको भन्दा अहिले 6%. यहाँ लेख्दिन द डिस्काउन्ट इज इन्क्रिज बाइ 6% टु गेट ओन्ली 12% प्रॉफिट. अन्डरस्टुड? भनेपछि हामीले यस्तो खालको प्रब्लम छ भने यसरी यो मेथडले इजिली तरिकाले पहिला हामी जहिले पनि क्वेशन बुझ्ने अनि क्वेशन बुझेर मात्र गर्ने. ओके, दिस मच फर टुडे. थ्यांक यू.